Hello, Saiyan de la Tierra, ¿cómo estáis? Antes de nada, espero que hayáis pasado una feliz Nochebuena y que tengáis una buena entrada en Año Nuevo para este 2020. Y nada, vamos a pasar a analizar como siempre un poquito la cajita. Como estáis viendo ya en pantalla, se trata de Gogeta en su fase número 4 de la serie Dragon Ball GT. Y aquí como siempre pues tenemos nuestro logo de Banpresto, nuestro logo de Bandai, logo de la serie Dragon Ball GT y el nombre de la línea y el volumen, que es en este caso es el número 5. Aquí tenemos un plano más de cerca de esta figurita. Este sería uno de los laterales, que nos muestra la figura al completo con el logo de Dragon Ball GT abajo. Aquí vemos el otro lateral con otro primer plano así de la figura y el nombre de la línea. Parte trasera también con el mismo plano de antes, un poquito más grande. Y aquí podemos ver la parte superior. Como vemos, esta figura tiene el sello dorado con las letras en negro de Toei Animation número 12, porque viene de Japón. La he comprado a través de eBay, me ha costado bastante baratita, unos 9,50 más 7 euros de envío, unos 16 euros, y está bastante bien, ya que aquí en España está en las tiendas donde la han traído de primera, estaba sobre 36 o 37 euros. Vemos también el logo de Haya, que ya sabemos que nos dicen que se pueden conseguir las máquinas de gancho de Japón. Y bueno, ahí tenéis otra imagen en blanco y negro, a excepción de los ojos que se ven azules. Y nada, vamos a empezar a abrirla. Cortamos con cuidado de no romper la cajita. Uno. Siempre hay uno que se me resiste más. 2 y 3. La parte de abajo, como siempre hemos visto también, información en japonés. Los loguitos típicos que nos llevan a las páginas web. Aquí vemos la caja un poco dañada, no sé por qué. Aquí no tiene el pelo. Abajo nuestro número de serie también, como siempre, que ya sabemos de sobra que es original. Así nos viene la base, parte superior, la cola, el cinturón y la parte inferior. Vamos a ir sacando piezas. La tijera. La base. Parte superior. Cola. Cinturón. Y las piezas. Vamos a empezar a montarla, o si no vamos a empezar a analizar un poquito así por partes mejor. Como estáis viendo, tiene unos sombreados más oscuritos por esta zona, unos tonos grises más oscuros, un pantalón blanco. La parte de adelante más sombreado, pues la parte de atrás no tiene tanto, por no decir que no tiene nada. Esta figura es completamente de PVC, no es hueca, a excepción de la base, que como ya sabemos las bases siempre son de ABS, por eso tiene este sonido diferente.
La base vemos que pone Bandai Spirit Made in China. Vamos a ir colocándola en su sitio. Este sería el gordo. Aquí el cinturón al vuelo con muy buenos detalles. Esto iría para adelante. Lo apretamos bien, que no se vean las uniones. La cola más oscura por la parte inferior. Lo tenemos bien. Y lo más importante, que sería el rostro, la parte superior. Vamos a acercar un poquito. Ese pelo característico, brillante de esta línea. La verdad, las primeras figuras de los primeros volúmenes no me convencían, pero es que este volumen de Dragon Ball GT me han encantado todas. Pero por falta de espacio no me he comprado al Goku. Yo tengo unos cuantos de otras líneas, pero este sí me ha enamorado bastante. Este color rojizo, pelirrojo. Vemos aquí los sombreados de los brazos, los músculos muy bien esculpidos. Perdonad mi uñas de mecánico, siempre lo digo. Estoy de guardia esta semana y la grasa no se va, vamos, ni raspando. Bueno, aquí vemos ese rostro, los ojos azules, muy chulos, esa boca muy bien hecha también, los dientes, la musculatura, el pecho, este chaleco típico, bien hecho también, el pelo súper bien esculpido, todas esas líneas, muñequeras negras, chaleco aquí también como si te estuviera dando el aire, este inferior. Aquí las hombreras también tienen un pequeño sombreado negros. Las orejas muy bien hechas. El cuello. Todo perfecto. Como nos tiene acostumbrados. Ya vamos presto. Vamos a encajarlo. Está durita. Esta figura no. Joder. Vamos a apretarla bien. La que esta está bastante dura. Hay otras que entran súper fácil. Y aquí ya la tendríamos completamente montada. Como podéis ver, es una buena figura, totalmente recomendable. Vamos a pasar a medirla. Tiene a medir unos 22 centímetros. La base, como siempre, bastante grande, pero bueno, no está de más para que no se caigan. Si tenéis una estantería así que se mueve un poquito, la base viene a medir sobre 13 centímetros de diámetro. Y nada que deciros, ya la estáis viendo aquí, no os lo penséis si queréis haceros con ella. La línea de los pantalones muy bien hecha, cinturón, simulando el efecto de poder, de cargar el ki. Aquí podemos ver una comparación con la otra figura de su misma línea de Vegeta en cuarta fase y con este Gogeta también en fase 4 de la Ichiban Kuji, quiero recordar, Dokkan Battle creo que era.
aunque está también muy guapa la figura, me gusta mucho más este pelo de esta, y los detalles y la cara se ve también mejor. Vamos a ponerla también al lado de este Goku, también quedaría bastante bien. Ahora veré cómo los coloco. Y nada, espero que os haya gustado el vídeo, que dejéis vuestro like, suscribiros si no lo estáis, y cualquier duda o comentario pues podéis dejarlo ahí abajo. Y bueno, nos vemos en el siguiente. Hasta luego.